Assalamualaikum, apa khabar semua? Nama saya Khairul, host anda untuk hari ini dan selamat datang ke Naza Automall Petaling Jaya. Before kita tengok video untuk hari ini, jangan lupa subscribe Naza Automall TV dan tekan butang loceng untuk korang dapat notification bila kita orang upload video-video nanti. Alright, but before that, jangan lupa seperti yang kita tahu, vaksin untuk COVID-19 sudah start diedarkan. Kita as a Malaysian kena bertanggungjawab. Kena start register yourself dekat My Sejahtera app dan bersama-sama kita hapuskan virus COVID-19 ini. Alright, so kita nak tengok video apa hari ni? Dekat sebelah saya ni, Mercedes A35 AMG. Before saya cerita lebih dalam lagi pasal A35 ni, bagi saya cerita background sikit pasal Mercedes A-Class. Alright, seperti yang kita tahu dan seperti yang kita nampak on the road sekarang, ada banyak model A-Class which is code name W176. Mercedes keluarkan daripada tahun 2013 hingga 2018. Untuk model performance, Mercedes keluarkan A45 which is produced dalam 360 horsepower. Tapi A45 mempunyai kuasa yang terlalu tinggi untuk compete dengan mid performance which is like Golf R. So apa solution Mercedes buat? Untuk 2019 punya model which is W177, Mercedes keluarkan A35 AMG producing about 302 horsepower. Alright. If you're looking at hatchback performance, bagi korang Golf GTI terlalu, dalam 210 horsepower, tak cukup. So now, Mercedes keluarkan A35 AMG. Okay, sekarang kita cerita pasal exterior look untuk A35 AMG. Alright, seperti yang kita nampak, model W177 ni menggunakan design language yang baru daripada Mercedes. Lampu headlight yang lebih kecil. Alright, kalau you tengok model baru yang lain seperti CLS, S-Class or even the new C-Class yang diorang baru launch 2 hari lepas pun sama. Headlight yang lebih kecil dan bagi nampak kereta lebih sporty. Alright, tapi untuk A35 AMG still maintaining DNA daripada AMG which is the front grille yang sama seperti A45 sebelum ni, dan juga kalau tengok bumper and also kanat dekat bawah sama seperti model A45 yang lama. Okay, now kita tengok side view profile untuk kereta A35 AMG. First, kita start dengan rim. Rim dia gunakan 19 inci. Kalau sekali tengok, macam sama dengan A45 yang lama. Tapi kalau you tengok lebih dekat, actually rim dia lebih lebar sikit compare dengan A45 yang lama. Dari segi brake pula, dia menggunakan 4-pot piston dengan saiz 350mm untuk depan dan belakang dalam 330mm. Alright. Okey, daripada segi ketinggian pula, A35 ni lebih tinggi dengan A45 yang lama. Ketinggian dia dalam 7mm dan panjang 12cm compare dengan A-Class yang lama. Okey, kita dah cerita pasal front look dengan side view of A35 AMG. Sekarang kita nak cerita pasal belakang pula, rear look of A35 AMG ni. Okey, macam yang kita nampak, model W177 ni, Mercedes gunakan new tail light yang baru, right? Lebih tajam. Dan spoiler, still maintain macam spoiler A45 AMG sebelum ni. And untuk rear diffuser pula, still ada, and dengan twin pipe exhaust. Kalau untuk A45S, ada menggunakan quad exhaust, tapi untuk A35, dia menggunakan twin exhaust. Rasa tak complete kalau saya tak cerita pasal performance untuk A35 AMG ni. After all, Mercedes buat A35 ni untuk kereta owner-owner yang inginkan kelajuan. Right? Jom, kita tengok engine bay untuk A35. Okay guys, inilah dia engine A35 AMG. Dengan code name M260. It's a 2.0 engine, 4 cylinder,
twin scroll turbo. Right. This engine can produce dalam 302 horsepower dengan 400 Newton meter of torque. Kereta ni datangkan sekali dengan 7-speed dual clutch transmission, membolehkan kereta ni speed or 0 to 100 dia dalam 4.7 second. So macam yang saya cakap tadi, kereta ni Mercedes buatkan untuk capture market Golf R, Type R kan. Macam yang kita tahu, horsepower untuk Golf R dalam 300 plus and untuk Type R juga dalam 310. So A35 dah cukup madai untuk korang fight dengan giant-giant yang lain. Sekarang kita berada dalam A35 AMG. Right? Kunci ada dekat saya. Jom kita start untuk tengok infotainment kereta ni, and saya akan explain sikit pasal features apa yang ada dalam A35 AMG ni. Kalau you boleh nampak dekat sini, you masuk je dalam A35 AMG ni, big screen. Ada dua screen. Satu screen size dia dalam 10.25 inch. You bayangkan dekat sini ada dalam 20 inch screen, LCD screen. Rasa macam ada 2 iPad in your car. Alright? So bila you masuk, memang totally lain. Totally different compare dengan model A-Class yang lama, W176. Dengan screen yang besar, dengan steering wheel yang baru, alright, dengan button dekat sini. Dan kalau you tengok dekat sini, the aircon vent pun baru tapi still maintain traditional way dengan design macam ni. Alright. Bila you pergi dekat bawah sini pula, piano key untuk you gerakkan dia punya adjust aircon and some other features. Alright. Untuk dekat tengah ni pula, center console, dia using piano black. Bila you buka dekat sini, you boleh dapatkan ada USB charger dan you boleh letak dekat sini your phone is a wireless charger. Okay, untuk A35 AMG ni, dia ada satu tab dekat sini yang saya nak explainkan, which is AMG Performance. So apa ada dekat AMG Performance ni? So bila you tekan AMG Performance, dia akan masuk ke dalam menu ni. So untuk kegunaan AMG Performance ni adalah untuk kita set kereta kita ni dalam setting yang apa. So bila kita masuk kereta, start je engine, setup tu akan sama. Tak kisah hari apa ke, you masuk kereta tu, setup dia is either comfort ke or you nak dynamic setting. So dia akan remain. So untuk first option ni, untuk individual configuration, bila you tekan, you boleh set kan. Drive you nak reduce ke, you nak moderate, sport atau dynamic. Okay, bila you tekan, then kita boleh pilih juga untuk transmission, either you nak kereta ni dalam manual ataupun auto. Next one, dynamic. So dynamic setting pun you boleh pilih, either you nak basic atau you nak advanced setting. Dan last kali adalah suspension. So untuk suspension pun you boleh pilih, ada 3 mode, either comfort, sport atau sport plus. Apa ada lagi dalam AMG Performance ni adalah, ni yang paling saya suka lah. Dekat sini you boleh tengok your engine output, which is berapa horsepower, dan engine torque. So bila saya tekan, so you boleh nampak dekat situ berapa engine output bila you tengah drive dan berapa engine torque. Okay, lagi satu features yang saya nak cerita pasal A35 AMG ni adalah driver assistance. Apa driver assistance tu? Okay, bila you tekan settings ni, dekat sini ada tab assistant. So assistant ni adalah features-features yang boleh membantu driver untuk kita punya harian punya daily drive kan. Okay, first kali, camera and parking. So apa camera and parking ni? So ni biasa untuk, I think most of Mercedes sekarang semua dah ada. So kamera ni akan bantu kita bila kita untuk reverse parking apa, dia akan keluar. Dan kita boleh pilih, either kita nak 180 or 90 degrees punya kamera. Okay. Then dekat sini ada traffic sign assist. Apa traffic sign assist ni? Okay.
Untuk kereta ni, keluaran UK, Mercedes keluarkan dekat dalam ni, dia dah masukkan data-data traffic sign yang ada di jalan raya UK. So bila dia lalu, dekat sini kita ada kamera. So dia akan detect apa yang traffic sign yang tengah kita lalu tu. Next one, active lane keeping assist. Okay, apa function dia ni? So bila kita setkan ni, bila kita lalu dekat highway, so kan kita ada lane. Contoh kita ada 3 lane. So bila kita stick to one lane, bila kereta kita bergerak ke kiri dan ke kanan, langgar lane tu tersebut, dia akan vibrate di steering wheel kita. So kita nak, macam dia nak bagi tahu warning dekat kita yang kita dah lari daripada lane yang sepatutnya kita ada. Next one, active brake assist. Okay, seperti yang saya cakap tadi, kereta ni ada kamera. So dia boleh detect bila ada distance yang sangat membahayakan, dia akan automatic brake kan untuk kita. So dekat sini ada few option, it's either early, medium or late, or we can even switch it off the features. Next one, attention assist. Okay, attention assist ni untuk most of the brand sekarang yang mana kekalkan features ni, bagi apa, diorang dah buat study untuk kita as human, kita punya attention untuk drive maximum is 2 hours. So bila kereta kita dah drive untuk 2 jam, dia akan keluar warning sign which is coffee. So maknanya in other way dia nak bagi tahu take a break. Right? So that sign akan keluar. Next one, active blind spot assist. Okay, yang ni ataupun orang lain panggil blind spot monitoring system. So basically apa-apa kereta yang ada dekat sini, bila kita drive, lampu akan appear dekat side mirror kiri dan kanan. So kalau nak cerita lagi apa features lagi pasal kereta A35 ni, memang banyak sangat. Right? Dan kereta yang Naza Motor bawa masuk, kita bawa masuk ni memang full spec, which is semua assistant ni semua ada. Okay guys, cukup untuk hari ni. Alright, jangan lupa datang ke Naza Auto Mall Petaling Jaya untuk check out sendiri kereta Mercedes A35 AMG ni. Alright, tahun dibuat 2019 dan harga dijual dalam 320,000 sebelum harga insurans dan juga road tax. Alright, thank you so much kepada siapa yang menonton. Jangan lupa subscribe Naza Auto Mall TV dan tekan butang loceng untuk dapatkan notification kami. Untuk info-info yang lain, korang boleh surf www.nazaautomall.com untuk dapatkan info-info pasal kereta yang lain ada berada di Naza Auto Mall ni. Alright, that's all for now. Thank you so much. Assalamualaikum and bye-bye.